Zoo siab tos txais tag nrho cov niam cov txiv thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg los koom nrog rau kuv xov xwm nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 16 lub 8 hli 2025, cia siab tias txhua leej txhua tus yeej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Mas nyob rau ntawm xov xwm kuv coj los tham nyob rau hnub no kuj yog me ntsis xov xwm tshaj tawm txog rau ntawm ib tug kwv tij Hmoob raug cuab khi los ntawm kev thauj yeeb thauj tshuaj nees tshuaj vwm. Dhau qhov ntawd los mus kuj yog hais txog rau ntawm foob pob tau tawg ua rau ib tug kwv tij nyob rau sab qab teb hauv lub teb chaws Nplog tau tag txoj sia. Yog li ntawd peb ho sib cog los mus saib mloog rau xov xwm nram qab ntawm no. Tsab xov xwm ua ntej ntawm no raws li ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm nyob rau ntawm cov tub ceev xwm xeev Npom Kaub lawv kuj tau muab tshaj tawm los mus hais tias nyob rau hnub tim 14 lub 8 hli 2025 dhau los no los sis nyob rau ob hnub los no xwb, cov tub ceev xwm saib xyuas tiv thaiv kev ua luam yaj yeeb txhaum cai tsev tub ceev xwm koom npas xas kas xeev Npom Kaub lawv nyob rau ntawm qhov chaw kuaj kas los sis yog tus daj Nab Thooj nyob rau ntawm uas yog xeev Npom Kaub. Lawv kuj tau ua lub luag hauj lwm yam li txhua hnub los sis yog pov kab tib txhua hnub txog rau lub sij hawm 6 moos. Cov tub ceev xwm kuj tau lav ib lub tsheb 22 log los sis yog lub tsheb laj daim paib thab npias yog npo npo 2111 tuam ceeb Vias Cas, yog ib lub tsheb thauj npias. Lub tsheb ntawm no muaj txoj hau kev yuav mus rau hauv tuam ceeb Vias Cas sawv nyob rau ntawm Npom Kaub mus rau hauv Vias Cas. Cov tub ceev xwm tau lav lub tsheb ntawm no kuaj xyuas muaj tej yam txhaum cai nyob rau saud. Tub ceev xwm kuj tau lav ceev tseg tus kwv tij Hmoob ntawm no, mas tus kwv tij Hmoob ntawm no hu ua Ntxawg Lauj Vam Yaj, hnub nyoog yog 33 xyoo. Nws yog ib tug neeg tsav tsheb los sis a xij tsav tsheb nyob rau ntawm lub zos Qhas Qhais, Moos Pej, xeev Xias Khuam, yog nyob rau Phoo Xab Vam, xeev Khuam. Raws li kev kuaj xyuas tshawb hauv lub tsheb, cov tub ceev xwm pom ib co yeeb tshuaj nees tshuaj vwm txhaum cai uas yog muab zais rau tom lub dab tsheb. Lawv thiaj li tau kuaj xyuas nyob rau hauv mas muaj cov yeeb ntau kawg nkaus. Tom qab uas yog lawv tau kuaj pom tej yam txhaum cai zoo li no lawm, cov tub ceev xwm thiaj li tau coj tus kwv tij Hmoob ntawm no mus rau hauv tsev tub ceev xwm nroog loj hauv Npom Kaub. Tom qab ntawd lawv tshawb muab kuaj xyuas tag nrho cov yeeb nees yeeb vwm ntawd muaj txog li ntawm 4405 pob. Yuav muaj ua ntsiav, muab xam ua ntsiav ces yuav txog li ntawm 8,810,000 ntsiav, hnyav yog 881 kilogram los sis yuav txog li ntawm 1 toj. Los rau tam sim no qhov teeb meem txog rau ntawm tus kwv tij Hmoob Ntxawg Lauj raug cuab khi nyob rau zaum no, mas cov tub ceev xwm lawv hais tias cov nab thij vis xam xab phoj tseem tab tom dam nws khab dis xwb xuam xab xuam soj ntsuam nug txog rau ntawm qhov teeb meem es tus kwv tij tau thauj cov yeeb ntawm no. Lawv kuj tseem yuav muaj kev xwb nthuav dav txog rau ntawm lawv cov huam khab npuas kas los sis cov nkeeg pab pawg ua luam yaj yeeb txhaum cai ntawm no. Los rau tam sim no tsev tub ceev xwm kuj tau ceev tseg los sis coj tus kwv tij Hmoob ntawm no coj mus kaw lawm, mas lawv tsis tau muaj kev txiav txim dab tsi hlo li. Qhov ntawm no kuj yog ib zaug rov qab yog kwv tij Hmoob ua luam yaj yeeb txhaum cai loj kawg nkaus, thauj cov yeeb nees yeeb vwm ntau heev. Nyob rau ntawm kev xwb xuam nyob rau zaum no mas lawv tseem tsis tau nthuav tawm txog hais tias ua li tus kwv tij ntawm no nws thauj cov no es nws raug ntiav thauj los sis yog nws cov yeeb nees yeeb vwm, mas tseem tsis tau muaj kev xwb xuam txog rau ntawm nws hlo li. Yog li ntawd peb yuav tos saib hais tias nyob rau tom ntej no seb puas muaj xov xwm nthuav tawm txog rau ntawm tus kwv tij Hmoob ntawm no uas cov yeeb 8 lab ntsiav ntawm no nws puas yuav lees hais tias yog nws li los sis yog nws thauj cov laus pav li xwb. Mas yog li ntawd yuav tau soj tom ntej no seb xov xwm nyob rau ntawm xeev Npom Kaub yuav muaj kev tshaj tawm li cas los mus. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv rau tom ntej ntawm no kuj yog ib qho teeb meem tshwm sim txog rau ntawm foob pob tawg ua rau ib tug kwv tij los tsuas tau tag txoj sia. Raws li hnub ntawd xov xwm tau tshaj tawm nyob rau sab qab teb hauv lub teb chaws Nplog ntawm nroog Paj Xooj tau tshaj tawm los mus hais tias, raws li kev tshaj tawm xov xwm hais txog rau ntawm ib tug kwv tij tau mus luaj nroj raug foob pob tau tawg. Qhov teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no tshwm sim nyob rau hnub tim 13 thaum lub 8 hli 2025 dhau los lub sij hawm thaum 1 moos tog tav su hnub qaij ntawd, tau muaj ib tug kwv tij los tsuas hu tias Tham Vias hnub nyoog 30 xyoo. Nws yog ib tug neeg uas yog xaus xuam lossis ua liaj ua teb nyob rau ntawm lub zos Daj Kaas, nroog Daj Ceej, xeev Xes Koos. Tam sim no nws tau tuaj nyob rau ntawm lub zos Koom Tus, moos Paj Xooj, xeev Cas Pas Xav, nrog rau nws cov niam tub, poj niam thiab ob tug me nyuam. Nyob rau hnub tim 13 dhau los ntawd ces nws kuj tau nqa ib lub tshuab luaj nroj lossis lub cav luaj nroj tau mus luaj nroj nyob rau tom vaj. Nws luaj luaj txog rau thaum 1 moos ntawd ces lub tshuab ntawd daim tis kuj mus raug ib lub foob pob lossis lub lab npawj tsis tau tawg uas nyob rau ntawm npoo av. Yog li ntawd lub foob pob ntawd thiaj li tau tawg ua rau nws tau tag txoj sia rau ntawm chaw kiag. Ho nyob li ntawm nws tus tub hu tias Npis Lij, muaj hnub nyoog 2 lub xyoos ntawd kuj yog tau raug mob me ntsis. Ho los mus rau ntawm nws tus ntxhais hu Muam Naj lossis Nuam Naj ntawd hnub nyoog 4 xyoos, nws kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, tsis muaj foob pob raug. Nyob li ntawm qhov teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no, kev soj ntsuam ntawm txoov kav pov tswj zej zog lawv tau los mus kuaj kas tshuaj xyuas, mas lawv tseem tsis tau paub tias hom foob pob nyob rau ntawm npoo av tau tawg ntawd yog hom foob pob dab tsi. Los rau tam sim no cov tub ceev xwm nrog rau cov tub rog moos Paj Xooj tseem tab tom kuaj kas thiab nrog rau kev ntawd. Lub cev tuag ntawm yawg Thaj Vias ntawm no, tsev neeg kuj tau coj mus ua dab ua qhua raws li kev cai ntawm lawv lawm. Nyob rau ntawm khoo kas kev kub lab npawj, cov khoo kas uas yog pab nyob rau zaum no, lawv kuj muaj lub khoo kas uas yog kuaj xyuas cov foob pob, yog neeg txawv teb chaws tuaj mus tshawb kuaj xyuas cov foob pob tsis tau tawg hauv teb chaws Nplog, lawv kuj tau muab ib qho nyiaj coj los mus pab me ntsis rau tsev neeg ntawm no thiab. Qhov ntawm no nws kuj yog ib qho hais txog rau ntawm ib tug kwv tij uas tau mus luaj nroj foob pob tsis tau tawg, kuj yog tau tawg ua rau nws tag txoj sia rau ntawm chaw kiag. Mas kev ua liaj ua teb tsis hais khawb av lossis ua lwm yam sawv daws kuj yuav muaj kev ceev faj nyob rau cheeb tsam uas yog tseem tsis tau muaj kev sau foob pob lossis tsis muaj khoo kas tuaj mus kuaj xyuas tshawb khawb tej foob pob nyob rau hauv av. Mas sawv daws yuav tau ceev faj txog rau ntawm tej no thiab hais txog kev ua liaj ua teb nyob rau tam sim no. Nyob rau ntawm ntau xov xwm nyob rau sawv ntxov hnub no tsuas muab tham coj los tso tseg li no xwb. Ua tsaug rau cov niam cov txiv phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej koom xov xwm nrog rau kuv txog rau sij hawm no. Koj tuaj yeem txhawb nqa kuv nyob rau hauv no xws li nias subscribe, nias like, nias share rau kuv channel. Yog li ntawd peb mam sib ntsib rau xov xwm tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.